Uɣaleɣ-d ar ɣur-wen, attan d weltma nniḍen deg yiḍ, nniɣ-as ad kemmleɣ la vidéo-yagi-na uqbel kan, akken qqaren akken, uqbel ad tekfu, ad wen-d-fkeɣ ciṭuḥ ṛṛay-inu neɣ taqbaylit-iw, à peu près, d acu i ttxemmimeɣ, ciṭuḥ, ad wen-d-iniɣ tamuɣli-inu, amek i walaɣ kra n leḥwayeǧ deg umarci-agi-na n Tegzirt, d acu ad wen-d-iniɣ, tikkelt tamenzut ma ruḥeɣ, ass-agi d la rentrée scolaire, donc ad wen-d-iniɣ i warrac yuɣalen akk ar lakul, ad wen-d-nini afud igerrzen, ḥercut, i tilawin, neẓra belli aṭas n tlawin i iferḥen ass-agi-na, donc imi uɣalen igerdan ar lakul akka thennin, ɛyan. Truḥ-iyi la voix-inu, surfet-iyi, xaṭer lliɣ yakan helkeɣ iḍelli, ass-agi mi ffɣeɣ akkagi tellement aṭas i hedreɣ d tlawin. Donc la voix-inu, kecmeɣ-d s axxam, truḥ. D acu ad wen-d-iniɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas, imi walaɣ aṭas n tlawin i iferḥen. D'ailleurs, ad farṣeɣ tagnit, ad ssiwḍeɣ sslam d aḥmayan i tlawin akk i d-mmugreɣ ass-agi-na deg umarci. Ad kent-id-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. I daɣen i k-id-ferḥeɣ aṭas, aṭas, imi walaɣ aṭas n tlawin i iferḥen, imi i d-ufant, qqaren akken, imi d-ufant amḍiq anda i tteffɣent, ttekksent ciṭuḥ n lxiq. Oui, nezmer ad d-nini ttekksent ciṭuḥ n lxiq, xaṭer llant tlawin meskint ur yetteffɣen ara, llant tlawin ur yettḥewwisen ara. I amarci-agi-na, zemreɣ ad wen-d-iniɣ d ttawil i s ara ffɣent, i s ara ẓrent tilawin nniḍen, neɣ ara d-aɣent leḥwayeǧ, i daɣen akka-d tilawin i d-ttruḥun znuzuyent, soit d iceṭṭiḍen, soit d lxeḍra i d-ttekksent deg tebḥirin-nsent, soit d lesfenǧ, soit d lgaṭu, soit, amek i qqaren akka tura, d berkukes, d seksu, akk, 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 la confiture, akk. Donc yelha aṭas, aṭas. Yelha mliḥ, mliḥ, mliḥ. Akka au moins leɛtab-nkent ur yettruḥu ara kan akkagina. Ur ttraǧumt ara yiwen ma yusa-d s axxam, neɣ teṭṭfemt-d s axxam, ad kent-id-yexdem une commande neɣ akka neɣ akka. Donc yelha ma d kunemti ay yettruḥun, amek i qqaren akken, ad tzenzemt. Ahat. I d acu ad wen-d-iniɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-mmugreɣ akken i kra n tlawin daɣen i d iyi-d-yennan belli k-id grâce i tlawin-nni, nutenti i ixedmen la demande ar la mairie, akka, akka, wakken k-id ad asent-d-fkent la place, neɣ ad xedmen la journée-agi n umarci. Donc yelha aṭas, aṭas imi llant tlawin akkagina i yettxemmimen, tilawin yebɣan ad ɛawnent tiyaḍ, tilawin yebɣan ad avancint, hatah. I acu ad wen-d-iniɣ, l'exemple, d acu i remarquiɣ deg wayen yelhan d wayen n diri. Wagi, ad t-id-iniɣ d l'avis-inu, d ṛṛay-inu kan nekkini. Tamuɣli-inu nekkini, d acu i walaɣ nekkini. Deg ciṭuḥ lweqt, ad wen-d-iniɣ tellement aṭas n tlawin i walaɣ, aṭas n tlawin i hedreɣ. Donc j'ai pas eu l'occasion ad waliɣ, ad analysiɣ et tout. Mais ça va. Ça va. Donc lḥaǧa tamenzut, zeɛma deg leḥwayeǧ yelhan ad nebdu, neɣ deg leḥwayeǧ ifuḥen ad nmélange. Ad mélangeɣ cukkeɣ. Donc lḥaǧa, amek i d awen-d-iniɣ tamezwarut, imi walaɣ tilawin ferḥent. Soit tigad i d-yewwin leḥwayeǧ ad tent-zenzen, soit tigad i d-yeffɣen ad aɣent leḥwayeǧ. I d acu i yelhan, d acu i yelhan, d acu i yelhan, d acu i yelhan? Xilla leḥwayeǧ i yelhan. Hatah. Et c'est juste, d acu, a wi yufan l'emplacement-nni, l'emplacement-nni, ad t-wenɛen akken ilaq, ad t-qeɛden akken ilaq, akka wakken i k-id tigad ad d-yasent ad zenzent, ad d-afent amṭiq-nni propre, parce que ṣṣbeḥ-agi-na, mi wwḍeɣ akken llant tigad i d-yeckan, llant akk wellah ur nexdim ara, asmi ur d-srisent ara ṭṭwabel-nni, mi kksent akk tiqerɛatin n lbirra, ami nettoyent, am akka, a wi yufan, soit am lɛibad yettḍeqqiren akk iḍumman dinna, évitez annect-agi-na, xemmet belli k-id atenti d twaculin, grâce à la place-nni ara d-ḥellint aɣrum-nsen, soit d ssuq tlawin, soit d ssuq n yergazen, ça c'est sûr. Le coin akk i tinni pas trop, amek wen-d-sfehmeɣ, amṭiq-nni, llant xilla xilla leḥwayeǧ ilaq, bien sûr, d la mairie ara tent-améliorer, soit d la poubelle-nni yellan akken akk dinna, soit je ne sais pas, wala akk ikamyunen, wa yerɣa, wakka, wakka, wakka. Voilà, c'est pas le visuel, tfehmem-iyi-d, le visuel, c'est pas trop ça. Ma nruḥ ɣer marché, on aimerait bien nwali des trucs, fehmi, yelha. Yettma nefk azal i wayagina. Yella yiwen umṭiq akken i daɣ tesraḥ-d rriḥa la poubelle. Et voilà, bien sûr, tettḍurru soit tilawin msakit ay sersen, ay qqiment dinna, ṭṭwabel-nsent, ahat ay sersen dinna ṭṭwabel-nsent, soit ama tilawin neɣ les clientes ara d-ittɛeddayen ad aɣent, parce que c'est désagréable l'odeur-nni. Hatah, et d acu daɣen akka, d acu i ixuṣṣen? Xuṣṣent les sanitaires. Les sanitaires xuṣṣent. Mi akka teẓram, xilla tlawin i d-ittṣubbun akk si tuddar-agi akk, Bujimaɛ et tout. Mačči d amṭiq yellan iqerreb mliḥ di Tegzirt neɣ akka neɣ akka. A wi yufan daɣen akka ad ilint les sanitaires anda tilawin neɣ ad kecment, ad sirdent ifassen-nsent, neɣ ad xedment les besoins-nsent, akka, akka. Après, d acu la solution, l'exemple, i wakken ad qqiment propre neɣ akka, c'est que tili tameṭṭut dinna, akka, l'exemple, ara tent-id-nettoyin, i tigad ara ikecmen ar daxel les sanitaires, ad xellṣent un prix symbolique. Ata, l'exemple, 1000 franc, neɣ 2000 franc, tigad yebɣan ad kecment les sanitaires, ad xellṣent akka i wakken ad afent les toilettes-nni d tazedgant. Et daɣen akka d lɛebd ara yeqqimen dinna. Et voilà. Ad yesɛu cwiṭ n yedrimen, neɣ ala? Bien sûr, akken qqaren akken, kulci yemériti idrimen. Et d acu akken tura daɣen akka, après, wi yufan amṭiq-nni ad iqeɛɛed akkagina, ad yaméliorer, ad yili bien, soit ama les clientes, soit ama les commerçantes-nni, parce que stahlent quand même, parce que tafeḍ les jeunes filles, tafeḍ tilawin myal leɛmer, llant tilawin timeqqranin, timɣarin, ad ffɣent, znuzuyent tiḥcicin, tibḥirin-nsen, nneɛneɛ, kullec, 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 ayen zemrent akk ad zenzent, ad t-zenzent. Donc, ça fait plaisir ma nwali tilawin-nneɣ ur xeddment ara axeddim, ma ur ttfehmeɣ, axeddim n la mairie, mačči d tacixet, mačči akka, mačči akka, mais elles se débrouillent quand même s wayen i mu zemrent. Donc, annect-agi, normalement, d aɛiwen ara tent-nɛiwen, akka i wakken ad aẓent ar zdat, i wakken ad ḥellint aɣrum-nsent, i wakken ma ruḥent ar din ad ruḥent s lferḥ, daɣen akid. Et hatah, au moins, akkagi, vu que d ccetwa i d-iteddun, je sais pas, yella yiwen dinna deffir-nni, je sais pas, ssuq neɣ d acu-t, deffir-nni, ma yella, hatah, s'il y a moyen ad xedmen akk les stands akk akka dinna, akka, i wakken ad nencourager tilawin, tilawin tiqbayliyin. Ih, ad aẓent ar zdat, soit deg uxeddim-nsent, di lecɣalat-nsent, axaṭer am akken i wen-d-nniɣ, ilaq ad nefk azal i umṭiq-nni akkagina, yernu-d zzyada, yernu-d ccbaḥa, yernu-d lqima. C'est comme si ad nvaloriser ciṭuḥ axeddim n tilawin-nni. Ahat d ṛṛay-inu i zemreɣ ad awen-d-iniɣ, tagi d taqbaylit-iw. Ou sinon, lhant akk timɣarin-nni, kul yiwet comment elle se débrouille, wakken i k-id ad tezlez. Et hatah, d acu kan, tikwal ilaq ara tḥerṣemt, yak. Wagi d l'avis kan ara kent-d-fkeɣ, a tilawin, yelha amek ad tzenzemt, kul yiwet, bien sûr, tettnadi aɣrum-is, mais tikwal ilaq ara tḥerṣemt lɛebd, ad s-teqqaremt aɣ, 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 ɛiwen-aɣ, ɛiwen-aɣ, parce que yezmer ad d-teɣlimt deg tmeṭṭut, teffeɣ-d kan ad tekkes lxiq, tɛedda-d kan, ur d-tewwi ara idrimen. C'est comme si, fehmi-yi-d, yezmer ur tesɛi ara idrimen, c'est comme si ma tḥerṣemt akken ad tsetḥi, ur tezmir ara ad kent-d-tini ur sɛiɣ ara idrimen, ad tseǧǧemt kan akken temgugem, ad teqqim akkenni. Donc, c'est juste ça. Sinon, ay acki-kent. Sinon, vous êtes formidables, vous êtes magnifiques, d tibaḥanin, d tisekrin. Et akken i qqaren akkenni, tigad yellan d tanudda-inu, d tisetmatin-iw, tigad meqqren fell-i. Daɣen zeɛma d tisetmatin-iw llant leɛmer n yemma-inu neɣ n yaya-inu. Donc, kemmlemt akka, ad kent-iḥrez Rebbi, ad kent-iɛin Rebbi. Ssarameɣ l'endroit-nni neɣ amkan-nni ad t-améliorin, akka i wakken ad truḥemt ad txedmemt. Et hatah, nessaram ala ayen yelhan. Ça m'a fait tellement plaisir. Et la découverte, vraiment, pour moi, c'est une découverte, c'est énorme. Et acu wen-d-iniɣ, Ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Et ma yella partagiɣ-d tavidyut-agi-na, i wakken ad nencourager daɣen akid lxalat nniḍen, neɣ tullas nniḍen, neɣ tilawin nniḍen, i wakken akid ma zemrent ad xedment leḥwayeǧ akkagina, ur tsetḥimt ara. Ma hwa-yas ula di taddart, ad txemmemt akkagi un petit coin deg taddart, anida tteffɣent akk tlawin n taddart, ta ad teznez, ta ad taɣ, ta akka, parce que d aɛiwen, neɣ daɣen akid ayɣer ala, yiwet, l'exemple, tetteẓẓu lbaṭaṭa, am d-tefk kilu lbaṭaṭa, kemmini tesɛiḍ ṭumaṭic, ad as-tefkeḍ kilu n ṭumaṭic, d ambadal, kul yiwen amek, au lieu akken ad txelleṣ, kemm ad txellṣeḍ, ad tembadalem, yelha. Wellah ar yelha. Acu wen-d-iniɣ, qqimet di lehna n lxir, ay at lxir. Ssarameɣ ala ayen yelhan. Ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.